Үтүө күнүн күндү доҕоттор, эһитини кытары мин Николай Ате, сахалыы обзор. Соторутааҕыта Pixar студияттан Вперед диэн мультикка сырыттым. Оннуттан обзорбун саҕалыам иннинэ лайкты турурун, подпискаланын, комментарийдан үгүс дьон обзордарбын подпискаламмакка да көрөр эбит. Онон туох эрэ ханнаҕай подпискаланын мин онтон олуһун диэн үөрүөҕүм. Оннуттан обзорбутун саҕалыахайын. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Дьэ, вперед диэн мультикка бэйэтэ киирдэххэ да, эппитин курдук Pixar студия. Pixar студия уже дьоҥҥо сэргэҕэ маннык качество, качественный контент, качественный бренд курдук. Тоҕо диэки кинилэр мультиктара барыта аныгы үчүгэйдэр буола. Куһаҕан мультиктара суох баттах. Корпорация монстров, История игрушек, Мин хаам биир саамай сөбүлүүр мультигым «Храброе сердце» вообще ынырын бастакы көрбүтүм ити мультигы. Оннуттан кэнники кэмҥэ Pixarтан үчүгэй мультик тахха илик. Бу история короче хас бэһис төрдүс чааһа тахыбыта уонна Супер Семейка иккис чааһа дии. Онтон бу хартыына буолааны ити мультиктартан эмиэ тугунан даҕаны хаалсыбат. Режиссера буоллаҕына Дэн Скен Скэнлон. Дэн Скэнлон диэн кини бу мультиктара буоллаҕына Тачки бары билэҕит уонна Университет монстров, Корпорация монстров иккис чааһа. Вот, он опыттаах режиссер уонна озвучкаҕа үлэлээбиттэр была Том Холланд уонна Крис Пратт бары билэр булахтааххыт. Общий бюджета була 4 миллион, онтон билигин сборы по миру 6 мөлүйүөн буолбут, онтон бэйэтин үбүн хаппыт диһаны балахатна хоох, арый то старта мөлтөх диэн ааҕаллар эбит. Осынан бу Вперед диэн мультик аҥардас оҕолоргор буолбакка улахан дьоҥҥо мөһөптөөх диһаныбын тоҕойдыгар туох оҕус улахан оҕус дьон тематыгар хоруйдуур эппиэттиир тоҕойдыгар бу мультикка көстөр чугас киһини сүтэрии уонна убай брат сыһына Огома били мультик нөҥө көрдөрүллүбүт буолан үчүгэй баҕайытык оҥоһуллубут. Үчүгэй диэн бу мультикка злодей диэн ох типичнай баҕайы били антагонист уонна герой киирсиилэрэ буолбатах. Үчүгэй баҕайы квест убайдыы бырааттыылар приключенческай баатык бидди-бидди этабынан ыарахаттары көрсө-көрсө баран иһэллэр. Ол иһин били нетипичнай ситуациялар үөскүүллэр уонна ити спойлердаабакка эттэххэ биир үһүс киһилээхтэр уонна ол кинини кытта эмиэ маннык үчүгэй баайы күлүүлээх баайы моменнар үөскүүллэр. Ол иһин простой база диби простой баайы теманы ылбыттар уонна маннык примучкалардаабыттар, үчүгэй баай фишкалардаахтар. Ол иһин историята бэйэтэ үлэлиир. Киһи маннык күлэр даҕаны драма драмата даҕаны үчүгэй баҕайытык үлэлиир простой өйдөнөр тема буоллаа дии. Ол иһин юмора гин үчүгэй баҕайытык суруллубут. Вроде бы туох куһаҕан да мультик диэбэккин, куһаҕан диэн вообще диэбэккин, ну маннык шикарнай олох даҕаны хаһан даҕаны оҥоһуллубатах олох шедевр диэбэккин. Ол иһин вроде бы простой баайрары, но маннык атын өттүттэн хайдах үчүгэй баай фишкалардаах оҥорбуттары киэргэтэр. Ол иһин киинэ мультик ортотун диэкинэн киһи иһин хайаан ылар, таскаатыйан ылар, огоман ити юмора уонна ити ынырык үчүгэй боростой, кристально чистай сыһыан геройдар бэйэ-бэйэлэрин кытта персонажтарын үчүгэй баатык оҥорбуттар. Туохха даҕаны аралдьыйбаккын биир дьиэ кэргэн иһигэр сюжет хамсыыр, ол иһин буоллаҕына туохха даҕаны аралдьыйбаккын холобура хаста сүүс персонаж иһин суох буоллаа дии. Ол дьэ ол антагониспыт эмиэ суох диэбит курдук. Ол иһин уол убайын кытта сыһыана уонна маамалара уонна дьэ ол ол движениетэ буолар. Ол иһин били киһи конкретно биир историяҕа олорон көрөр, ол иһин киһи сопереживайдыыр аҕай. Туох бу мультикка буоллаҕына типа бэйэни маннык оҕо улаатыыта типа саморазвитие киһи маннык хайдыахтаах бэйэтигэр маннык перемена буолуохтаах диэн көстөр төрөппүт нөрүк күүстээх маама баар күүстээх буолда күүстээх ханаалаах маама баар наһааннык дьиикэй феминизм буолбатах ханна эрэ үчүгэй баайы дьиҥнээх маама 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 курдук маамалаахтар ол иһин Уостан ити бу мультик геройдарын персонажтарын үчүгэй батын оһолуутар ол иһин дьиҥнээх ити Том Холландаах оонньуохтарын да сөптүө курдук онно тугу этиэхпинэ улахан минустара Суох, эльфтэр дуу, фиксиктэр дуу инде курдук кэлэр. Ити туга үчүгэйдик оҥоһуллубатах. дойдута туох ханна буола турара өйдөммөт ханна буола турарый туох кэмҥэ инди курдук маннык дойдутун сүүрдүк оҥорботохтор хаддара ханна буола турарын ол иһин тонно акцент уурбаттар баран иһэн баран иһэн баран иһэр ол иһин онно киһи аахайыман аахайа да сатааман онон мин сүбэлиибин эһиэхэ бу мультикка сылдьан үчүгэй мультик Pixar диэн качество Pixar диэн бренд төһө даҕаны Disney киирбитин иһин Disneyттэн хаамый качество Pixar эрэ биэрэр дии саныыбын. Ол иһин Pixar это качество хайаан даҕаны кинотеатрга сылдьын, көрүн, оннуттан бүттэ. Төһө калларынан спойлеры оһох кэпсии сатаатым. Бу обзору сөбүлээбит буоллаххытына лайкта турорун, сөбүлээбэтэх буоллаххытына дизлайктаан, санааҕытын суруйун. Телеграммар подпискаланын, телеграм каналымбар эмиэ сотору-сотору күн ахсын киинэ уга сатыыбын, онон инстаграммар эмиэ аллараа ссылка барыта баар оннуттан Күндү көрчө болса маннык техана кэллэ кыратык онньу-онньу билигин буоллаҕына кадр көрдөрүөҕүм киинэттэн эбэтэр мультиктан ол кадры таайбыт киһини аныгыскы обзорга этиэҕим тохтоҕуна бирииһин ох просто оннук между собой онньуха ким таайар эбити вот чэ хаҕалаатыбыт Чэ, көрдүгүт да, тайып улахатыналлара хоруйуҥ мунаттан аныгыскы көрсөхө диэри. Сахабын, элбэхтэн бири талабын, тайабын, ырас кэскил күүтэр дуо, саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын, ол иһин сабабын мин.